Dem baş hevalan. Ez hîvîdarim in kemî baş û bi selamet bin. Di vî postî de dê ba behs kem ka dê çawa PUBG'ê xwe kene not frame anku not FPS. Bo hemî cûre mobayîlan dirist e anku bo Android bidvît yan iPhone bo hemî mobayîlan dirist e. Rast e ve bo hemî mobayîlan dirist e belê ser hemî mobayîlan ya xweş nabîdin. Ser mobayîlê ast nizm dibît piçek yani mobayîlê zîtir germ ket û zîtir şehm bê dexwar. Ne bes mobayîlê ast nizm belku hemî ya bes bo yet ast nizm pitir dê diyar bîdin. Belê cemaat û bo hemî PUBG'yan dirist e. PUBG Korî bît yan yê Vietnam yan yê Sînî yan yê alemî bo xera dirist e. Yani hemî dibine not frame. Rastî yorî zûr zûr xweştir a lê hatî. Sehkenê ev e ya min e ya berîngê. Sehkenê dike me not frame. Hemû dê çime zaptê de çivek adî û dê çime grafîk. Li vêrê ez şêm keme not frame. Dikem HDR zê de piter safî bîtin. HDR çi ne ew girê daye telefona min ve. Telefona min iPhone 7 Plus ew xwe bîte HDR. Ew nayê te gorîn bes not frame ew dibîn ew xwarê bes ew tê te gorîn. Sehkenê dike me not frame û dê lebê kem. Da biçek ronahiyê deyne şoşê. Wisa şehenet firîtin. Bendê min nekiriye HDR ez xwe ku lebê dikim ez nakem HDR ber şehnê gelek şehn çîtin. Ez evî corê bû postî bû da pişêwekê cantir diyar ketin. Belê cemaatê çawa em evê çêkeyn pêtiviyê em destkariyê faîlê PUBG'ê de bikeyn. Faîlê PUBG'ê de ji wek em zanîn li sîstemê Android gelek afsana ye tu destkariyê faîlê PUBG'ê de bikey bes yê iPhone nîne rê. Ya muhîm dê çawa em keyne not frame bu sîstemê Android ya afsana heye em şên destkariyê faîlê telefonê bikeyn û bikeyne not frame. Belê bu iPhone newasa iPhone'ê wek em zanîn em neçin destkariyê faîlê mobayîlê bikeyn. Belê bi rêka kompîterê em dê şên destkariyê faîlê PUBG'ê de bikeyn. Em şên bê kompîter ji rêka CD'ya hey bi rêka diya hey belê metirsiya bandê li ser. Vêca madem metirsiya bandê li ser e ez bongo ew ê post nakem. Ez dê bongo navê tweakî nivîsim li binê wê yê CD'yê. Hik şên bixwasa download kin bes ez bêjim ku ez zamanê nademe ku dê PUBG'ê ku band bît yan ne. Çunkî min ê dîtîn ku band bin. Ew navê tweakî min ba ser şoşê nivîsî hema search bikin et CD'yê de dê bo hêtin. Di cûrê mobayîlê xwe keye iPod, iPod Pro 2019 dibîte not FPS. Belê ku dê band bît yan ne ez wê rêkê nizam bes ya kompîterê ez ê zamanê de me ku kong band nabin. Çunkî min bi xwe hevalê teyn yê season heftê ev ê rêkê dikin û ta nûke band nebîne. Vêca ji ber vê çendê ez dijmin ku rêke ku serkeftiye. Mişkîlayê ew e bi kompîterê çêdibît an ku bi laptopa. Belê bizanin êk car dê evê çêkin heta hetayê dê bi we bînîtin. Hindî PUBG telefona te de. Eger tu mesih key hêgê dê çîtin. Yani xwe eger updateek ji bo PUBG'ê te hat, tu update key ew ew not frame dê her mînît naxirabîtin. Vêca eger xwe kompîter jî nebî sehkine kompîtereke hevalekî bi xwe pê bikene tê de. Çunkî êk care dê çêkey û dê bo te mînîtin. Yani rastî rastî PUBG gelek ferq tira lê hatî. Zor xweştir a lê hatî û sivik bî logê kêm tir diket. Çêdibî ting nûke bînim vîdeoyê de piçekî ya logê diketin. Ew ber rekordê ha. Ez ê şoşê rekord dikim ez ê lebê dikim. Mobayîl ji iPhone 7 Plus e xwe tehemilê naketin. Û bo cemaeta iPhone 6 min bîr kir bêjim. Wek em zanîn sero taban nûke henoyê te kirin be logê. Belê hin kena not frame di gelek xweştir lê din. Dişên her lebê pêkene çi nebît. Belê cemaat ez ê nûke înim dest vîdeoyê kem. Belê vîdeoyê nebene pêş da ku hemî tişta bi diristayî tê bikin. Çunkî êk xetowe xelet çê bikin çêdibîtin mobayîla we restore bît yan jî tiştekî ne dirist lê bêtin. Vêca vîdeoyê nebe pêş û hêdî hêdî sehkê. Û bo sîstemê Android am hingçên çine di Instagramê min de ev e poste kamil min ê bo Android behs kirî. Belê cemaat ev e nûke min kompîtera xwe îne û dê dest bi vîdeoyê kem. Eger kompîtera Mac jî bît her wek vê ferq nîne ev e sîstemê Windows e. Berî her tiştekî dê çine saytê min de. Ev e lînkê wê ye sekenê teachiphone.android.com û dê di bo lînkî da me descriptionê daş. Bi tenê dê tibla xwe lînkî den û dê vekene ve. Dê bin ku vî şêweyê hêt. Destpêkê dê ev kompîter ev serê nivîsî kompîter dê wê download kin. Ev e bernameyeke bi rêka vî bernameyê dê tu destkariyê di faîlê PUBG'ê de bikey. Nûke dê free download lê dem û dê ev bername bi min download bîtin. Sehkeniya download bîtin. Nûke dê belkî în me ve dê çim wîn ra rêj download kem çunkî evî bername jê dê em mihtac bînê. Îhtîmalen ku hebîtin ji evê cemaeta kompîterê exleba bername jê mihtac dibinê. Pêş zîpa vedikene ve. Belê şê min xwe vî şêweyê jê download bike. Sehkenê eva download bû. Şêwekî adî dê install ken û hinde xilas. Dê nefsoy dê me ve corek wedî vê corê dê evê download ken. Eva foîla config e. Birê ku vê foîlê dê tu şê ke not frame. Dê vê ji download ke. Eva me fersê ke download kirin. Em muhtacî ve her sê goyîne. Dê li vê bim ta ku bernameyê Amazing download bîtin. Piştîngê dê set up ken şêwekî adî min vîdeo ragirt. Min ê set up kirî bû min ê hatiye ser şoşê. Nûke dê lê dem û dê mobayîla xwe rabet kem gel gel kompîterê. Û dê continue lê deyn ev e nûke bernameyê Amazing yê hazir e. Dê çima fayla configê ve ew min download kirî ya çûye beşê download de. Ev e download de. Ev e ba min download kirî fayla configê ev e. Bereka wê faylê tu PUBG xwe dê ke not frame. Dê extract key da ku fayla zî vebîte ve. Nûke ev fayl min extract kir zî poyê min vekire ve sehkenê ev ew fayle ye. Ev ew fayle ye. Teach iPhone Android dê klîkê ev e fayla config e. Eh timam e. Nûke çima bernameyê amazing ve. Ê cang dilê xwe sehkene vîdyoyê û bi xwe li ber çêke. Belê cemaat berî her tiştekî dê back upekê li telefona xwe welgirî. Dê back up lê deyno û dê li vêrê back up keyne ve. Ev xwe ku evî bernameyê cara ewilî vedikene û mobayîlê xwe rabit dikin ev xwe dê bişte te back up ke. Bes ya min ev cara duyê ev vê car min bi dest back up kir. Bes bi hûn dê bi nîşan got bide. Ev xwe ku tu cara ewilî mobayîlê xwe rabit dike gelî bernameyê dê bişte te back up ke. Dê back up kê lê wergirî piştîngê dê tu şêyî destkariya di fayîla de ke. Weke dê li viyê bîn ta ku back up bît. Dê eve piçek texîr bît. Eve dî fayîlê telefona te de ne. Eger gele tişt telefona te de hebî dê gele texîr bît. Eger kêm tê de bin dê zî xilas bît. Û teb'an cemaet diviyan wezokîra komputerê şebît ya betal ha. Çunkî eger mobayîlan ku teqrîben 100 gîgak tê de bin û zokîra komputeran ku 100 gîgak kêmtir bît dê skên ku hîn neşên backupê lê wergirin. Vê cot pêtiviya we mesahek hebîtin ta ku em backupê lê wergirin. Adî endek tişta lê ben û backupê lê we wergirin û hekûng xilas backupa xwe lê ben dê dêsik bûn ku mîn teve. Rastî rêkayê biçekayî îz'ac e yanî ya bi zehmet e. Bes bi êk core dê çêkê û hende xilas dê bi te mîn bi heta hetayê. Vê coda nef êkî şoraza ku biçeka şorazayê se komputerê hebîtin ew bûn ku çêbiketin. Çunkî yê komputer kor neyna bî çêdibîtin hemî tişta li min tênegihît ku ez çi dibêjim. Ev e nûke backupa me bi dûmayî ket dê ev xeta çî tu hinde xilas. Ev e nûke backup bû. Close window dê geyn. Close window ev e dûmayî ket. Belê cema nûke li vêrê divê scrolleyî nexwarê û diçîne beşê apps. Diçîne beşê apps. Vêrê ew bernameyê me heyîn telefonê do xirê tê do. Divê scrolleyî nexwarê di beyne PUBG'ê. Heta digihete PUBG'ê. Ev e PUBG ye. Ê du car tu bila xwe lê den. Ev e foyla backupa bongo zêde bî. Eger hink backupa telefona xwe nekin ev foyla bongo zêde nabîtin. Îca dê backupê kem piştîngê de foyla bongo zêde bî. Hukê çine beşê document divê beyne serî. Çine beşê shadow tracker extra. Û li vê rê beşê config yê tê de. Sehkenê min beşê config ya tê de yan ku tê de nabî. Divê device lê den û dê folder lê den. Li vê rê dê çin ew ê foîlê înin ev foîlo zîp ew me vekiriye ve. Ya di beşê download de. Teach iPhone Android ev bo hê sehkenê ev foîlo config e. Dê tu bila xwe lê den û dê ok lê den. Nûke dê ew foîlo config bin ku zêde bî dê continue lê den şer min fîne lê den û continue corek dî. Dê viyê bin ta ku ev xete xilas bît û dê foîlo config zêde bî. Sehkenê min bi xwe min hebû. Çunkî min berî nûke min çê kirî. Bes yan ku ev foîlo config nabîtin dên ku saz hê dekin. Ev e nûke xilas bû, fayla config dê zêde bîtin. Piştî ku ew xilas bû, sehkenê derê scrolleyî nexwarê mobayîleke lê de zêde bî. Ev e backupoyê ye. Ji bîr neke tu biyan tu bila xwe li ewê mobayîla xwarê bide. Û vê rê dêne beşê apps. Ev e backupa bernameyê te xira e. Dê nexwarê dibene leba PUBG'ê de. Ev e PUBG. Li vê rêz diçine document de û piştîngê shadow extract extra û li vê rêz dê fayla config zêde kin. An ku copy to backup dê lê den û dê çin ew fayla download de ya configê dê înin. Teach iPhone Android Ev hat wê de fayla configê û dê ok lê den û continue. Ev ew jî hate tê de ve min carekê kiriye tê de ji ber hindê wisa dihate ser. Êh temama nûke veş xelas bû. Nûke çîne PUBG'ê ve û dê right click li ser keyn. Right click li ser PUBG'ê keyn. Right click û extract app dê lê deyn. Vêrê dê foîlekî diyar ke ku PUBG te çi te tê de. Lê se desktopê da ku piştîngê bi sanahî hewl keyne bi komputerê de ve. Nûke em ê li mobaîlê hewl dikeyne komputerê. Carekî ke di komputerê hewl keyne bi telefonê de ve û hingî dê PUBG bîte not frame. Dê xwe li vî yekê yên ta ku xilas bîtin. Belê cemaet bûke xilas bû. Cemaet nûke êk xitwe bi tinê û moy. Divê scrollê beyne serî û dê du car tu bixwe li vê mobaîlê de dihêne vê beşî beşê manage app manage apps dê tu bixwe du car lê den û vê dê kene device eger library bû dê kene device dê nexwarê heta digihete PUBG'ê piştîngê dê right click li ser ken bibûre right click right clickê dê ser ken û li vêrê dibêjine restore app data û li vêrê choose dê lê den û dê çend ew ê PUBG'ê înin ew PUBG'ê ma yê govê extract kirî dê open keyn û done dê lê deyn û li vêrê dê nûke continue hê te continue dê lê den nûke PUBG corek ku dîke yê li komputerê tê te nox mobaylo te dove. Ev axir xetwa bû hinde xilas bû. Biçek xwe li viyê girîn dê ez vîdyoya ragiham çikî çêd bîte biçek texîr bîtin. Belê cemaat nûke hate ve hinde ve xetwa dûmayî kê hindê xilas bîtin. Belê cemaat nûke eger em sehkêne mobayla xwe mobayla ma tamrî û helbû ev e. Dê ez nûke çima mobaîlê di mobaîlê bin ku bêjim. Sehkenê cemaat piştî her bûyê ve dê volê den continue continue dê lê den. Piştîngê li vêrê next don't continue û li vêrê dê axîrî lê den continue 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 Kema erebî. Continue, continue. Henda xilas. Eger gotin ku Apple ID'yê xwe ji daxil kem şêwekî adî Apple ID'yê xwe daxil ken û dirist e. Belê cema nûke xilas bû em heke beyne ser PUBG'ê xwe di beyne zaptê û di keyne not frame. Grafîk dewê ke not frame û henda xilas di PUBG'ê te bîte not frame. Ew serî noyê te gorîn HDR û ew besa û me gorîn. Dê ke not frame û dexlas PUBG'ê te bû not frame û dê bi not frameî le'bê kê. Belê cema nû kev dimoyî got. Bes berî xilas bît min diviya biwe bêjim ji çêd bît ey backupê gele zokîrek êd bîtin zokîro komputerê ongo vê co backupa xwe lê bend da ku zokîroyê zokîro komputerê bingo bi zivrî te ve dê delete ken right click lê den û delete ken. Du ca min eva backup kiribû dê her du cara min seh kem. Right click û delete. Delete backup. Continue ve nûke her du backupê min meseh bûn. Û zakîre bi komîtera min zivrî be. Belê cemaeta ve postê min bû. Hêviya min ew e hingî postê share kem bo zortirîn hevalêd xwe. Eger min dît ev vîdeoya min zor like û zor view bihatin, ez nigê ve dê posta zortir ser PUBG'ên me xwarê. Vêca postî share kem bo zortirîn hevalêd xwe. Belê cemaet ev e bi postê min hêviya min fayl di vî posteyê bibînin ji bîr nekin like û comment û share kin bi hevalê xwe dew ji min faylê bibînin bimînin bi xêr û xweşî bi xatira we.